Hayırlı aqşamlar, dobrogo veçera. Bugün yayını atarım efirinde ve kelecek üç saat devamında men siznen, Osman Paşayev, bu studiyada keçirecem. Bugün birinci qısmında bekleymiz canlı efirde bağlantı musafirler bugün studiyada bu birinci saatte yoq. Zafer Karataynen laf edecemiz birinci saat, birinci yarım saat. Programmanıñ bu bölüginde ekinci yarısında Bekir Mamutovnen, Qırım gazetasınıñ baş muarririnen Zafer Karataynen laf etecek mevzularımız. Birincide, elbette, bu qırımtatar diasporalarınıñ Türkiye Cumhuriyesine yazğan açıq mektübi, çünki tünevin Erdoğan ve Putin Rusiyada körüştiler, esas mesele, ebet, siyasiy mebuslar. Ondan da ğayrı, Bekir Mamutovnen muzakere etecemiz qırımtatar tiliniñ latin elifbesine keçmesini. Bu mesele, ebet, meraqlı em diaspora içün, em qırımtatarları içün mında. Maña bildireler, Zafer Karatay endi biznen canlı yayında. Zafer Karatay, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Türkiyedeki daimiy temsilcisi, Emel Vaqıfnıñ reisi ve eskiden Emel dergisiniñ baş muarriri ve belli belgesel filmcisi, TRT, ayrıca devlet televizyonı içün yapqan filmleri, bayağı unvanları var. Hayırlı aqşamlar, Zafer bey. Hayırlı aqşamlar. Selâmlar. Aleyküm selâm. Ya, ğaliba, yahşı işitesiz meni. Birinci mesele, ebet, bu açıq mektüp meselesi. Bu Putin-Erdoğan eki cumhuriyesiniñ körüşmeleri endi keçti. Biz inceliklerin, yani detaylerin bilmeymiz. Belki siziñ bir bilgiñiz vardır, çünki arfesinde bütün qırımtatar diasporaları bir açıq mektüp imzaladı. Anda, ebet, siyasiy mebusler, olarğa bağışlanğan bazı Ricalar bar edi, olar muzakere etildimi, neler bilesiz, neler sizden alıp olam, nasıl bilgilerni? Elbette, bu Putin ve Erdoğannıñ körüşüvi aqqında çoq fazla bir malümat yapılmadı. Bilesiñiz, arqasından normal olaraq press-konferentsiyalar yapıla ediler, liderler ne aqqında laf etilgenleri, neler aqqında körüşüvler aqqında tafsilâtlı malümatlar bere ediler, kerek olsa jurnalistlerniñ suallerini cevaplandıra ediler. Bu sefer böyle olmadı. Elbette, neler qonuşulğan, neler aqqında muzakere etilgeni, bunıñ aqqında çeşitli yorumlar, çeşitli şeyler yapıldı bu toplaşuvdan soñra. Elbette, biz diasporadaki qırımtatarları bu körüşüvden eveli arqadaşlar, Qırımtatar teşkilâtları platforması olaraq böyle bir açıq mektüp qalemge aldılar. Bunı saqlıdan, sadece doğrudan Cumhurbaşqanına ya da devlet yetkililerine değil, umumiy bütün dünya bilsin, halq bilsin, biz bu talaplarımız, gizli-saqlı bir talaplarımız yoq, açıq talaplarımız bar. Çoq %100 haqlı olğanımız, qırımtatarlarnıñ haqlı olğanı talapları bar. Bunlarnı açıq bir şekilde bu mektupta bildirildi. Bilesiñiz, bu körüşüv Türkiyede aytılğan soñ, mına bu künde Putinnen Erdoğan körüşülecek degende, Türkiyede küçlü bir rus propagandası işlemege başladı. Mına Türkiyeniñ ve Qıbrızda, Quzey Qıbrızda senelerdir çezilmegen meseleler bar. Ve Quzey Qıbrız Türk Cumhuriyetini sadece Türkiye Cumhuriyeti resmiy olaraq tanıy, amma başqa memleketler tanımay. İşte pek çoq, pek çoq adamlar demeyim, bunların qaynaqları, qaydan beslengenleri belli bizlerde, amma böyle bir insanlar televiziyalarğa çıqıp ya da çeşitli yerlerde mına Türkiyenen Rusiye añlaşmaları kerek, Erdoğan Birleşken Milletler toplaşuvında Qırım'ın ilhaqın tanımaycaqların bir kere daa ayttı. Bundan aytmağa kerek yoq. Mına, Türkiye Qırım politikasından vazgeçsin, yani Rusiyanıñ işğal etkenine, ilhaq etkenine razı olsun, buğa indemesin, razı olsun, Rusiya da Quzey Qıbrız Türk Cumhuriyetini tanısın degen böyle bir fikirler aytılıp kün tertibine de ketile. Elbette, pek çoq insanlar, adiy insanlar neler olıp, neler bitkenini bilmeyler. Bunlarğa da qarşı da böyle bir politika deñişikligine de bizlerin de türk kamuoyunında aslında Türkiyedeniñ kelecegin, menfaatlerini tüşüngen aqlı başında hiç kimseniñ de razı olmaycağı belli. Bundan da bir kere daa aldın bu propagandaların. Ögün kesmek içün, bunı toqtatmaq içün de böyle bir areket ettik. Zafer ağa, meselâ, Qıbrız aqqında bir dünyada laf yürsetilgende, ebet, bütün türk medialarda bu yansıy, bu haberlerde körüne. Qırım, ğaliba, alâdan, ebet, 2014-ten sene qıyaslasaq, bayağı deñişti türk mediaları da, amma kene de oqusam, bu Putin Erdoğan körüşmesini ana aqım medialarını takip etsek, öyle bir Qırımnen, Qırım siyasiy mebuslarınen bağlı bir şeyler tapmağa pek zor. Men aytmayım, Qırım haber ajansı kibi, yani milletke yaqın olğan medialar kibi, ana aqım medialarda böyle malümatlar yoq kibi, yani körünmey aslı. Onıñ içün soracağım, aslı bellimi, bu mesele köterildimi iç olmağanda, bu laflar oldumı? Çünki, elbette, Birleşken Milletler Teşkilâtında Erdoğannıñ çıqışı bayağı küçlü oldı. Bütün Ukraina mediaları da bile Erdoğannı kösterdiler. Ebet, şimdi Ukrainada, meselâ, Ukraina vatandaşları arasında Erdoğanğa baqış, belkim biledirsiz, böyle pek bir yañı bir dost kibi körüne Erdoğan, yañı bir böyle Ukraina tarafdarı bir lider kibi körüne. Amma Türkiye mediaları aqqında bu Mebuslar qonusı, mevzusı pek de pek çoq açıqlanmay. Neçündir, onı sizden soramağa isteyim. Ya, şimdi birincisi, Türkiyede media degende biraz tüşünip baqmaq kerek, ana aqım media meselesinde. Maalesef, bizim Türkiyede ana aqım media pek çoq çeşitli sebeplerden dolayı qan qaybetti, qıymetini tüşürdi halqnıñ közünde de. Aqiqaten baqqanda, bu milletlerara siyaset boyunca kerçek spetsialistlerni bu ekranların pek çoğunda körmeymiz. İşte belli añlaşmalı adamlar bar, bu adamlar her bir meselede o adamlarnı çıqaralar ve o adamlar aqqında, her bir mesele aqqında fikir aytalar. Men şimdi bu yerde aytmayım, Meselâ, bu adamlarğa halq arasında her bokolog deyler, af edersiñ, yani her şeyden añlağan adamlar dep mısqıl etile halq. Bizim türk halqı da, türk cemaati de bu ana aqım mediadaki bu programmalarda ele alınğan mevzulardan raatsızlar. Meselelerniñ, Türkiyeniñ kerçek meselelerin bu yerlerde kün tertibine ketirilmegeni şikâyet eteler. Amma Erdoğannıñ Birleşken Milletler Teşkilâtındaki yapqan çıqışı, aqiqaten, meselâ, Fox ana haberde kibi ciddi büyük ve haberleri çoq fazla halq tarafından seyir etilgen, reytinglerde eñ aldıda ketken kanalda bile keñ olaraq añlatıldı. Haber yapıldı, şeyler yapıldı. Ve daa evelki Erdoğan-Putin körüşüvlerine köre muqayese etersek, Bu sefer daa çoq Qırım meselesi de kün tertibine keldi. Çünki Erdoğan taa taze bir şekilde Birleşmiş Milletlerde bu mesele aqqında fikirlerini ayttı. Hemen eki kün soñra Putinnen ketken körüşüvge körüşüvi oldı. Pek çoq insan da bunı neçün Birleşmiş Milletlerde bu mesajnı berdi dep de tüşündiler. Mına, Putinnen körüşüvni bile-bile böyle bir şeyni yapqanına köre, demek ki, Türkiye Qırım meselesinde Ukrainanen olğan munasebetlerni inkişaf ettirüv meselesinde ciddiyler. Bu meselede iyi sayılırlar. Biz de aqiqaten baqqanda, Türkiye 2014 senesinden beri bu Qırım meselesindeki tavizin ve şeyin toqtatmadan aynı çizgisini devam ettirdi. Ve bunı da degenim kibi, Birleşken Milletler bir kere daa Cumhurbaşqanınıñ özüniñ ağzından bütün dünya liderleriniñ böyle aytması da bu qonuda nasıl qararlı olğanını ayta ki, men zannetmeymen ki, Türkiye bu ükümet döneminde ve bundan sonraki ükümet devrinde de Qırım ve qırımtatarlar meselesi, Ukrainanıñ topraq bütünlügi meselesinde büyük bir burulış yapıp da bam-başqa bir siyasetke doğrulacağını men zannetmeyim. Amma bunıñ içün, öyle bir yolğa burulması içün de çoq ğayret sarf etken insanlar bar, kişiler bar. Daa soracaq bir şeyim bar. Ebet, doğru añladıñız, bu tenqit meselesi degil, bu biraz içten Türkiyeni añlamaq içün, Türkiye baqışını, elbette, iqtidardan başqa, mına, meselâ, Nariman Celâlnı, Milliy Meclisniñ birinci muavininiñ tutuqlanmasına biz, ebet, Türkiye Ükümet tarafından da yapılğan açıqlamalar, ayrıca Mevlüt Çavuşoğlunıñ da, Tış işleri nazirliginiñ sesini de işittik. Ondan da ğayrı, muhalifetten de, meselâ, Meral Akşenerniñ çıqışı oldı, oqudım men bu aqta. Eşitmegen taraflarımız, meselâ, men şimdi bunı açıqlayım, siyasetçilerden başqa. Aslında sanaat erbapları da bütün dünyada küçlü olalar. Meselâ, Azerbaycan-Ermenistan savaşında siz kördiñiz, nasıl mesele, Azerbaycan, ebet, aqlı. Birleşken Milletler tarafından da körsek, işğalci Ermenistan. Amma çıqa Amerikada Kim Kardaşyan, Kim Kardaşyan alâ daa biz kim olğanını añlamayıq. Bu medio fenomen dünyadaki. Çıqa Kim Kardaşyan, Kim Kardaşyan etrafında bütün ermenilerni desteklegenler de çıqa. Çünki Kim Kardaşyan ayttı, millionlarca, kirseñiz Instagramına, 200 million takipçisi bar ğaliba, yañılmasam, Instagramda. Amma bizde de bar. Meselâ, men oquyım, Hürriyetni oquğanda bir çoq meseleden İlbiy Ortaylınıñ tüşüncesini körmek mümkün. Suriye meselesinden başlap Avropağa qadar. Amma qırımtatar meselesinde kelgende, men öyle açıqça İlber Ortaylı eki taraftan da qırımtatar deyler. Yani şimdi bizim belli Türkiye endi tarihçilerimiz Kemal Karpat kibi ya da Halil İnalcık kibi endi rametliler, bir tek İlber Ortaylı bellilerden, yani Hakan Kırımlını almasaq, çünki o yaqın diasporağa yaqın insan, İlber Ortaylını er kes bile Türkiyede, amma İlber Ortaylını işitmeyik, meselâ, ya da belli yırcılar da bar, qırımtatar hanı olğan belli aktörlar da bar, işitmeyik biz onı. Ebet, diasporanıñ işi küçük, 42 teşkilât, şaqa degil, amma böyle, yani Teşkilâtlarğa yaqın degil de, özlerin qırımtatar hanı olğanı tanığan insanlardan ve Türkiye içün müim olğan insanların sesi, mence, öyle keregi kibi çıqmay kibi olsam. Yañılamı, yañılsam, doğurtıñız meni, bu aqta sizden soramağa isteyim, ne içün böyleler? Yoq, o konuda %100 doğru aytasıñ, çıqmay maalesef. Yani bu konuda biz de tenkit etemiz. Yani bazı adamlar, yoq biz sanatçımız ve saire, yani tamam sanatçı olsan da, onda seniñ tamırlarından olğan halq öle yatır, öldürile yatır, yoq etile yatır. Buğa men sanatçıman, men sanat işlerinen oğraşaman dep hiç alâqa köstermemek, bu qabul etile bilecek bir şey degil. Ve bazı bir insanlar çıqalar, işte men onıñ içün de arqadaşlarımda, derneklerdeki, cemiyetlerdeki arqadaşlarğa da aytam, tenkit etem. Ebet, qanı, ataları, qartbabası Qırımdan kelgen ola bilir, şeylerle qırabına bilir. Bu adamnı Qırım tatarı dep maqtap ortağa qoymañız. Qırım içün hangi işni yaptı? Qırım içün bir qolun, parmağın oynattımı? Mına, degenim kibi, bu mesele Qırımdaki şimdiki vaziyet, Nariman Celâlin, ondan evelki bizim pek çoq insanlarımız tutulıp atıldı, apiske atıldı. Şimdi 190, 200ge yaqın bala Hiç bir sebep, hiç bir qabaatsiz babaları türmede ve bunlar anasız babasız babasız öse yatırlar. Bu insanlar içün bir sanatçınıñ da çıqıp, anası, babası, qartbabası Qırımdan kelgen bir insannıñ, sanatçınıñ çıqıp da demesi lazım ki, ey, cemaat, toqtañız, bunda bir insanlıq qabaatı işlene, insanlıqlarğa qarşı bir cinayet işlene, bu balalarğa, bu masum insanlarğa doqunmañız dep sesini çıqarması lazım. Eğer öyle bir şeyge qayğı tuyap olsa, bir insandır, bir sanatçıdır. Amma yoqsa men körmedim, tuymadım. Sadece kokteyllerge davet etilgen yerlerde, maqtanılğan yerlerge ketip körünmek, maqtanmaq, böyle bir şey yapmaq degildir. Bu, bunıñ aqqında bizim epimizin taa bir aqıllı areket etmek kerek ve bu insanlar üstüne de bir diaspora olaraq Bu insanlarğa da bir basqı qurmaq kerek ki, o insanlar da ondaki qardaşlarımızın dertlerine, qayğılarına paylaşsınlar, bunda da seslerini kötersinler. Basqı sözüni qullandıñız, men tüşünem, bazıda bu, belki türkiy dünyasında bu basqı sözü er kes özüni bir han kibi saya, basqı çalışmaydır, belki bir başqa yolları bardır bu insanlarnı celp etmege. Sadece hanı degil, bazıda betniñ sımasından körüne, yani qırımtatar olğanını Vikipediya saifesinden oquy bilesiz, amma meraqlanmaylar, bilmeyim, belki bir utanç vardır, ya türkiy olsa, endi türküm, yani ne ne var qırımtatarlarnı saymaq, öyle bir fikir vardır, men bilmeyim, onıñ bir psihologik bir sebebi vardır, belki, bu insanlarnıñ yaqınlamağanı milliy areketke. Elbet, bunıñ pek çoq sotsiolojik sebepleri bar, şeyleri bar, amma bunlarnı ister basqı, ister celp etmek, ister maqtamaq, ister çeşitli sebeplerden bu yerge yöneltmek kerek. Bu insanlarnıñ bu işlerni yapqanda halq tarafından itibar körgenlerini körmek kerek. Eğer bu insanlar bir cemaat işine çıqqanları vaqıt, bir cemaatten bir insanlar da, vay, bu belli, bu sanat, belli yırcı, belli film artisti dep onen fotoğraf çektirmege, belli professor bunen bir resim çekileyim, Facebookta paylaşayım dep bir-birlerinen yarışacaqlarına, o yerde şunı sormaları lazım, Ali bey, Ayşe, Fatma, neyse, kimse o sanatçı. Sen Qırım içün, Qırım Tatarlar içün, ondaki vaziyetler içün neçün bir ses çıqarmaysın, bir areket etmeysin? Mına seniñ bir sürü dostlarıñ bar, mına bu dostlarıñnen bir konser aqşamı tertiple de, onda bu babaları mapüste olğan, hapishanede olğan balalarğa bir yardım kampaniyası tertip eteyik. Böyle bir aqşam tertip eteyik. Bu sadece bugün içün değil, işğalden evel de kerek edi, halqımız sürgünden qaytıp, onda yañıdan Vatan, millet içün dinimizni, medeniyetimizni ayaqqa tutsa, kötermege tırışaykende de yapmaq kerek edi bunlarnı. Yani aslında yapacağımız diasporadaki arqadaşlarımızın, bizlerin daa yapacağımız çoq iş bar ve qat edecegimiz yol bar. Neyse, biz de bugün künlerge de şükretemiz, bu qadar insannı belli bir derecede areketke keçirdik, ayaqqa köterdik. İnşallah, bu eksiklerimizni körip, daa çoq çalışıp, bunlarnı da yerine ketirmege tırışacaqmız. Daa eki mesele bar, olarnı da muzakere etmek isteyim. Olardan biri, aslında Türkiyeniñ siyaseti kene de bütün dünyada türkiy milletlerni, türkiy toplumları, yani devletleri olmağan bile milletlerni desteklemektir, o bir taraftan. Ekinci taraftan kelsek, bugün de bugün qırımtatarları, yani dünyada şimdi eki öyle halq bar, birisi uygurlar, birisi qırımtatarlar, yani bütünley milletin çoqusı, yani ekseriyeti, episi demesem, amma ekseriyeti bir işğal altındalar. Birisi işte Çinniñ basqısı altında, ekincisi ayrıcadan basqı altında. Eñ azından Çinni, bu topraq bütünligini er kes tanıy. Bir kimse Uygur, Sincan topraqlarınıñ bağımsız olğanını bugün tanımay. Amma Ukrainada mesele daa müşkül, çünki bu topraqlar işğal altında, bütün dünya buna embargo, bir yaptırım yapa. Nasıl etip te bugün Türkiyeniñ qırımtatarlarğa, andaki qırımtatarlarğa yardım etmesi mümkündir? Çünki iç bir taraftan resmiy olaraq baqsamız, er şey yasaq, yani bir şeyler qurmağa yasaq, meselâ, bir şeyge toqunmağa yasaq, amma toplum anda yaşay. Bu yardımlar nasıl ola bile? Menim fikrime, ayrıca şimdi işte gençler çıqsın, Türkiyede oqusın, böyle bir yardım var, ebet, andan çıqsıp oqusalar, amma başqa taraftan, başqa seviyede neler daa ola bile işğal altındaki bir topraq içün? Şimdi bu mesele aqqında hem diasporadaki arqadaşlarım, yani cemiyetlerin, hem Ukrainadaki, hem Qırımdaki arqadaşlarım biraz iyi areket etmesi kerek. Elbette, resmiy surette Türkiye Qırımğa, qırımtatarlarına bugün içün bu uluslararası yaptırımlar sebebinden belli bir şeyler yapmay. Amma onıñ tışında TİKA, Yurt dışı Türkler Başqanlığı, çeşitli proyektler Kiyev üstünden, Ukraina üstünden belli bir şeylerni yerine ketirmege ğayret ete. Bu yerlerde sivil inisiativlerniñ, yani teşebbüs gruppalarınıñ yahşı faal olması lâzım. Meselâ, Türkiyede 1991, 92 senesinden beri pek çoq talebe Türk Qırımdan keldiler, oqudılar. Bu arqadaşlarımız, işte sen, bazı arqadaşlarımız çalışalar, ortalarda faal, faaller. Amma pek çoq arqadaşımız faaller değiller. Bu insanlar da endi belli iş saipleri oldular, belli tecrübe saipleri oldular, belli, belli şeylerni organizasyon yapmağa çareleri var. Bu insanlarımız da bu siyaset değil, işte Qırımda ana tili meselesi var, pek çoq halqımızın problemaları var. Bizim Qırımda bir millet olaraq, halq olaraq var olmamız içün tilimizin saqlanılması lâzım, medeniyetimizin saqlanılması lâzım. Yani onda siyasiy ve sosyal olaraq onda qırımtatarlarnıñ var olması kerek ve bunıñ içün de herkesin bu işte bir aktif proyektler yapıp, bu proyektlerge de sponsorlar tapmaq kerek. Buña Türkiye devleti de pek çoq sponsorlukler yapa, sağ olsun. Bir proyekt barğanda da red etmey, amma proyekt boyunca yapmaq kerek. Bunıñ içün de hem Türkiyedeki, hem Ukraina, hem Qırımdaki arqadaşlarım, özellikle eskiden Türkiyede de oquğan arqadaşlarım, bu Türkiye ve şeylerini bilgen arqadaşlarım katalizörlük yapıp, bu meselede aracılıq yapması kerek. Bir bu konjunktur meselelerden başqa, aslında daimiy olğan meselege de keçeyim. Yani bizim belâmızdan biri, onı siz de yahşı biledirsiz, çünki Qırımğa, yañılmasam, siz 91-den berli Qırımğa işğalge qadar barıp kele ediñiz. Qırımnı yahşı tanıysız. İçinde esas mesele, yani bizim tilimizniñ coyulması edi. Rus propagandasını diñlesek, yani ruslar keldi, Qırımnı tiline devlet statusı bergen eken, amma bir çoq insanlar, rus propagandası oquğan insanlar Türkiyede bile bilmeyler. Rusiyada bir çoq muhtar cumhuriyetleri bar, amma yıl-yıldan. ruslaştırma, assimilâtsion siyaseti devam ete. Çünki 2018-den berli bu devlet tili meselesi başqa rus tilinden ğayrı bütün devlet tillerin devlet statusı er bir Tatarıstan olsun, Başkortostan olsun, Mariy El olsun, udmurtlar bir çoq türkiy halqlardan başqa fin, ural halqları da bar anda, başqa halqlar da bar, olarnıñ tili Ebet, anayasalarında, muhtar cumhuriyetleriniñ anayasalarında devlet sayıla, amma bir çoq insan bilmey dünyada 2008-den başlap, on sekizden başlap, mecburiy ögrenmesi bu tillerniñ qaldırıldı. Artıq bularnıñ, yani göñülli ögrenmek mümkün. Göñülli de ne demek? Siz mektep müdirini ikna etseñiz, işte sınıflar açılsın dep, bu mahsus bir ruslaştırma siyaseti de bar. Qırımtatar tili ondan da müşkül alda edi. Ve şimdi ne içün men uzun, uzunca biraz aytam, takip etem, şimdi Rusiyenen pek merağım yoq edi işğalge qadar. İşte bu Rusiyadaki aslı mesele Sürgün olmağan halqlar, olarnıñ tilleri ne içün coyulmağa başladı? Ne içün, meselâ, Ekinci dünya savaşından çoqluq olğan bir milletler şimdi bugün özü muhtar bölgelerinde bile azınlıq olıp qaldı? Ve oqumağa başlayım. Biz çoq şeyni bilmeyik. Olarda da bu problema bar, tilni coyma probleması. Ve yaqında Mariy El aqqında bu Liberty, Radio Liberty, amerikan radiosı, bir maqale yazdı. Mariy halqı bir analiz yaptı, olarnıñ aktivistleri, faal iştirakçıları. Eñ esas mesele, til, bir ve yedi yaşında balalar, yani mektepke barmazdan evel anda coyula. Çünki qorantada bile qarbaba, qartanadan işitse mariyce bir qaç söz, tışqa çıqa, azbarğa çıqa, bala bağçasına çıqa ve ruslaşmağa başlay. Ve olarnıñ Analiz etkenine köre, eñ esası bugün, bugünki internet, YouTube dünyasında bu balalarğa çizgi filmlerni, yani bir ve yedi yaşında, eñ esası dört-beş yaşında pek müim bir işte vaqıttır, olarğa bu çizgi filmlerin zemaneviy, yani çağdaş, böyle yahşı seviyede yapılğan filmlerin bu milliy tilde taqdim etilmesi. Ve olar saip baqtılar, eñ azından 1000 çizgi filmi, 1000 çizgi filmi tercime, dublâjını yapmaq kerek. Biz bunı Qırımda evelden de añlay edik, çünki 1000 çizgi filmni Ukraina devleti bile bugün yapalmay. Çünki bu bayağı paalı bir üretim. Bunı Amerika yapa bile Ve soñki vaqıtları Türkiye de küçlü oldı bu kontent, yani içerikler üretim etrafında, alsaq dizilerni, çünki bugün ihracatımızda, Türkiyeniñ ihracatında diziler bile Amerikadan soñ ekinci yerge, Hindistannı bile aşıp keçtiñiz. Ve Türkiyeniñ bu İmkânları bar. Bugün şimdi ne aqqında laf etmege isteyim? Amma böyle boşuna bugün uydudan alıp ta qırımtatarca yapalmaysıñ. Telif haqları bar, böyle bir mesele, qırımtatarca aytqanda müellif haqları. Bu meselelerni çezmek içün, menimce, Türkiyede de ziyade añlamaylar, çünki Türkiyede böyle bir baqış var, türkçe izlesinler. Yani biz añlayıq da, Türkiye türkçesinen qırımtatarcasınıñ farqı var. Bugün passiv şekilde bile qırımtatarcanı bilgen ve inkişaf etmege istegen türkçe izlese añlap olamay. Ögrencilerimiz bile Türkiyege kelgende oqumağa bir sene qadar tömerde oquylar. Ebet, men añlayım, bugün bizim til seviyesi, kelime hazinesi Gaspralınıñ, Çobanzadeniñ vaqıttaki kibi zengin olsaydı, Türkiye türkçesi añlaşılacaq edi. Amma bugün qırımtatarcası ekinci til olğan soñ ailelerde bu biraz Fuqare, bütün halqımıznıñ fuqare til seviyesi bar. Ve bu Türkiye üretimini de qırımtatarcağa tercime etmek kerek. Yani dublâjı qırımtatar, ne qadar türkçeni men añlarım, yani tilni yahşı bilgenler seviyede añlar. Bunı yapmaq kerek. Bu telif haqlarını da men, menimce, bir zor mesele degildir dep tüşünem. Siz içeriden bilesiñiz, çünki siz TRT-niñ hadimisiñiz, çoq yılları çalıştıñız. Bu meseleni nasıl çezmek mümkün ve çünki bu Tez şekilde yapmaq kerek şiler. Çünki Tataristan ile 6 millionluq Tataristan halqı Rusiyadaki, olar saydılar bir on yılda bir million til til laf etkenlerini coya ekenler. Yani bir million insan. Qırımtatarlarnıñ bütün sayısı 300 bin ve serbest aqıcı olaraq qırımtatarca laf etkenini biz sayıp olamayıq, biz belli degil, amma azdır dep tüşünem. Bu telif aqları meselesi, kontentni, içeriklerni Qırımtatarca yapmaq içün neler yapmaq kerek, kimniñ elinde bu çözümler? Şimdi bakın e, mesela işgalden evvel işte e, Türkiye Devlet Televizyasından bu şeyler hakkında kanunlar değiştirmek, bu telifler meselesinde kanundaki bazı kirsetmeler, koşmalar yapmak, değişimler yapmak problem edi şeylerde. Ama şimdi Türkiye'de bir cumhurbaşkanlık sistemi var ve e, bir gece bir kararname yazalar TRT'nin o maddesinde değiştirile. Evvelden bizim ben idareci olgan baktığında bu telif meseleleri bir türlü aşamaydık. Bir kanunga bir madde e, koyulgan işte bundan dolayı telifsiz parasız verilmeyi degen. Ama şimdi ben mesela Ukrayna e, bizim ana til meselesinde e, stratejinde kabul etti, şeylerinde kabul etti. Ukrayna e, ve devlet seviyesinde bu bizim milli meclisimizde kırışır. Türkiye'nin e, anlaşma yapılır TRT'nin. TRT e, bugün Türkiye'de çizgi film balalar için en çok e, içerik üretken e, kanal o. Ve onun kanalları da bizge ahlak her bir bakımdan e, Kırım'a, ballarga gelişebilirler. Sadece bunların alıp işte sizin aytkanınız gibi dublajlarını yapıp e, göstermek. Bu ATR'de olur, başka yerlerde olur. Ukrayna'nın ana kanalları alıp gösterebilirler Kırım Tatarca. Bunun için endi bir problem yok. Bunun Ayrıca benim şimdi nesi var? YouTube'da çünkü YouTube meselesi internet dünyası ayrı kanallar için verilebilir ama kanalların siz bilirsiniz sınırları var. Mesela belirli içeri yani e, e, Air'den yani e, vermek uyduda yasaklana, internette yasaklana. Bugün anlayıq Qırımdaki bu işte e, evveldeki sualim Qırımda Qırımğa nasıl yardım etmek kerek? Biz bugün YouTube'a bu aqlarını qazansaq, bizde piyasa içün biz bir darbe yapmaymız. Bular Qırım Tatarca olacaq, yani reklam e, piyasalarına kirmeymiz. Sadece Qırım Tatarca yapamız bu içeriklerini, ama Qırımdaki balalar da bu Ukraynada da yerleştir, ya Türkiye'de olsun, Türkiye yerleştirsin özü e, bilgisayarlarında, ama balaların en azından imkanı olsun buların izlemege, Türkçe yapılğan üretimden. Ya bunu işte bir ciddi bir proje hazırlap, böyle bir teklif hazırlap, bunu Türkiye Cumhurbaşkanı'na aytqanda, onu bir emri, bir buyruğunen bir günde çözülebilecek bir mesele. Ama bunun neler yapılmak istengeni, nasıl bir talap olğanı Kırım'dan, bu balalar için sizin aytqanıñız, etraflıca bir plan koyup, bir papkağa koyup, dosyağa koyup, ögüne koymak lazım. Böyle bir talabımız var. Bu bizim için de Kırım'ın gelecek için de hayati bir mesele. Balalarımızın geleceği için degen sonra da Türkiye tarafı da hayır demez buna. Yani Türkiye'nin belki Türkiye şöyle bir şey de var. Hani bugünkü günde yani yapılgan bir film olmaz da bir sene evvel yapılgan, 2 sene evvel yapılgan, TRT'de 10 defa gösterilgen bir filmler var. Çok da güzel filmler var. Bunlar olabilir. Yani onlar hangi filmlerin, nelerin verilebilecek onlar bakılabilir. Çünkü TRT'de hepsini özü yapmayın. Dışarıdaki bir firmadan bu teliflerin satın alanları da var. Onlara belki müdahale edemez ama özünün e, yapqanı filmler hakkında bunlar e, çok rahatlıklar yapılabilir değil mi? Çünkü böyle e, palyatif yani vaqtınca bir ufak ufak tedbirlerle bu meseleleri biz çözememiz. Ya da o bizim derdimizge çare olmaz dep düşünüyorum. Ve bugün için E, men, men añlayım siziñ aytqanıñıznı. Aslında e, dünyada mesele Birleşken Milletler e, yani e, ilân eteler. Bu yıl tamır halqlarınıñ yılı dep bir e, büyük büyük sözler e, etile, ama e, dünya añlamaq kerek ki bugün e, dünyada 200 civarında devlet var. Ama milletlerin sayısı 200'den ziyade, 2000'den ziyadedir. Ve çoqusı bu, e, bu e, milletlerin öz devletleri yoq, telif haqları qazanmağa, yani piyasa seviyesinde satıp almaq imkânları yoq. Ve dünya bugün yıl yıldan konferanslar keçirip e, yüzlerce ne yapayıq degende tillerin coyulması. Esas bugün milletin işaret etken tildir, er milletiniñ ve er bir e, til coyulğanda bir medeniyet dünyadan coyula. Onıñ içün ne yapmaq kerek degende dünya da bu sadece Türkiyeniñ degil, belkim dünyanıñ da üretimi Fransa olsun, İngiltere olsun, olar da demek kerekler e, belkim ama bu e, teşebbüs kimden? Ama mesela şimdi qaytsaq Türkiye meselesinde bu ricada kim bulunmaq kerek? Meclis azaları bugün Kiyevdeki Qırımtatar meclisi yoqsa Ukrainanıñ bir nazirligi mi mesela işğal topraqlardan topraqlar boyunca bir nazirligimiz var da e, doğru. Olar teşebbüsçi olmaq kerek mi? Kim tarafından? Ben Osman Paşayev dep bu teşebbüsten çıqalmayım. Men muhatapım e, sayın e, Cumhur reisi degil yani e, meni diñlemeycek. Diñlese kimni diñlemek kerektir sizcesine? Kimden çıqmaq kerek bu e, rica? Ya bu e, bu alğan materyallerini kullanacak olğan. Hem yani bizim Qırım Tatarları içün, hem de Ukraynada devlet olaraq bunı resmiy olaraq ilân etti, Qırım Tatar tiliniñ inkişaf ettirilmesin. Dolayısıyla bunı meclisnen Ukrayna, artıq onıñ Ukrayna Milliy Eğitim Bakanlığı mı olur, yoqsa bu Zelenskiynen Erdoğan arasındaki körüşüvde mi olur, amma bunı bir ciddi bir proyekt haline ketirip, Türkiyeden taleplerniñ ne olğanı konkret olaraq ortağa qonulıp, Biz böyle-böyle isteymiz ve bunların böyle-böyle qullanmaq isteymiz, bunlardan böyle faydalanmaq isteymiz. Bunıñ içün de Türkiye, işte TRT ve şeyler bizge qol tutsunlar, yardım etsinler, böyle-böyle bersinler denir, olur çezilir. Amma onıñ şeklin ve muhtevasın iyi ortağa qoyıp, bu resmiy talaptan ketirmek kerek bunı. Bizler de bundan elbette qol tutarız, bu berilmeli, bunıñ propagandasını yaparız, neçün kerekli bolğanında em siyasetçilerge, em halqqa añlatmağa tırışırmız. Biz başında, programmamıznıñ başında rus propagandası aqqında da biraz toqundıñız. Şimdi biraz rus propagandasınıñ Türkiyede nasıl çalışqanını açıqlamağa isteyim. Qırım platforması, Qırım platformasınıñ zirvesi 23-dan bir aydır keçkeni, 23 avgustosta Kiyevde keçti. Ve soñ meraqlandım, Türkiye mediaları ne yazdı bunıñ aqqında. Böyle siz Google'da Qırım platforması ibaresini türkçe yazsañız, İlk olaraq, yani bilesiz neler çıqa, Qırım haber ajansından başqa, ebet, olarnıñ bayağı olarnıñ maqaleleri, Türkiyedeki, Ankaradaki Qırım haber ajansınıñ deyimmi, çoq maqaleleri çıqa, amma olardan başqa baqsaq, ilk sırada körgenim Ulusal kanalı ve şey, nedir, Sputnik ajansı. Añlatmaq kerek te, Sputnikniñ, meselâ, propaganda rus, rus sermiyasınen 100% rus bir mediası olğanını biz mında bilemiz, ukrainalılar da bile, çünki Russia Today ve Sputnik olarnıñ bir propaganda şeyidir, yani tesisi olmaq demek mümkün. Amma bazıda Ukraina kanalları da soñuna qadar añlamaylar, bile Tış işler nazirliginden menden soraylar, Ulusal kanalı bu ciddiymi? Añlatmağa mülkün, ebet, mütehassıslar içün Ulusal kanalı bugün Doğu Perinçekke yaqın. Doğu Perinçek, nasıl bir yımşaq sözler tapsam, bayağı rusçı bir, böyle maocı, rusçı qarışıq milletçimi, sotsialistçimi bir, bir dünya baqışı, tamamen yani rus siyasetini temsil etken İnsan kibi körüne, belkim yañıladırım, doğurtırsıñız. Ve olarnıñ ulusal kanalındaki yapılğan videolarını baqsaq, yani şaşılacaq, olar Qırımda işbirlik yapqan insanlarnı, şu bayağı marjinal, anda eki-üç qırımtatarnı bazıda çıqaralar, işte media maymunı kibi ekranlarğa, işte olarnıñ ulusal kanalı da olarnı köstere. Amma Ukraina içün de, Ukrainadaki, mesele, Türkiyeniñ medialarını takip etken insanlar içün de, bazıda belkim Türkiye içün de, çünki böyle şeyler Mesele, yazıqsınam, Cumhuriyet gazetesinde de bazıda çıqa. Cumhuriyetni de er kes rusçu dep tanımay, rus sermayası degil. Onıñ içün añlatıñız biraz, kimlernen rus propagandası çalışa ve kimlerdir bu bu medialar, bularğa nasıl baqmaq kerek, nasıl benimsemek kerek bular yapqan içeriklerini? Bakın, elbette, hem Rusya, hem Çin Türkiyeniñ ekonomik potansiyelini, Türkiyeniñ olğan coğrafiyasındaki stratejik önemin bileler. E, Türkiyeniñ bugün Avropa Birligi ve Amerikadan olğan yaşağan problemnalarını da bileler. Ve bu eki Çin de, Rusya da Türkiyeni özüniñ yanına celp etmege, Batıdan, Amerika ve Avropadan uzaqlaştırmağa büyük areket eteler. Ve bunıñ içün de Türkiyede propaganda olaraq, ekonomik olaraq qullanalar. Meselâ, Sovyet devrinde Sovyetler Birligi Türkiyede propaganda içün işte Türkiyedeki sosyalist ve komünistlikni sevgen, oğa sempati tuyğan insanlarnı çoq fazla bir para bermeden ideolojik yönden aynı fikirde olğanlar içün qol tuta edi. Onlar da propaganda yapa ediler, sovyet propagandasını. Sovyetler Birligi darqağan soñra Putin de, Çin de hem Göbbelsin, Hitler devriniñ, hem sovyet devriniñ, hem de bu zamaneviy kapitalist sistemlerin propaganda vasıtaların, elemanların her türlü şekilde qullanalar. Bunıñ içün de eñ küçlü argümanları para. Türkiyede şirketleri bar, Türkiyede firmaları bar, bu firmalar üstünden yapalar. Bu zaten bugün değil, meselâ, ta evel aytılğan edi, Türkiyede bu mediadaki deñişüvler sebebinden işsiz qalğan pek çoq gazetecige iş verip, bunlarnıñ ükümetke olğan antipatilerini qullanıp, Bunlarnı öz propagandaları içün qullanalar. Meselâ, Suputnik Newsni alayıq. Suputnik Newske baqqanda, Recep Tayyip Erdoğannıñ normal bir haberin bergende bile Recep Tayyip Erdoğannıñ böyle asıq suratlı, açuvlı bir resmin qoya. Yani, aslında, gizli olaraq onıñ aleyhinde bir propaganda yapa. Onıñ yanında ulusal kanal, meselâ, ulusal kanalın Vatan partisiniñ lideri onı yıllardır çıqaralar, Doğu Perinçek. Doğu Perinçek, bilesiñiz, Cumhurbaşqanlığına namzet olğanda bir bir million insannıñ qol qoyması kerek edi. Bir million adam tapamadı Türkiyede özüni Cumhurbaşqanına namzet kösterilmek içün. Başqa insanlar arağa kirdiler ve onıñ nasıl bir insan olğanı, nasıl bir şey olğanı Türkiyede er kes tarafından biline. Pek çoq insanlar tarafından da tenkit etile, amma ne sebeplerden ve işte ne sebeplerden olğanı aytayıq, para ve paranıñ ketirgeni küçnen belli bir yerlerde özün köstere, özüniñ sesini duyurmağa çalışa. Amma bunıñ belki meseleni bilmegen insanlar üstünde acıq bazı tesirleri olabilir, amma Türkiyede çoq ciddiy tesirleri yoq. Diger Cumhuriyet gazetasında da baqqanda, işte bu yerlerdeki bazı insanların bir arqasındaki özüniñ keçmişine baqmaq kerek. Bu keçmişinde bazı insanlar hala bazı Türkiyedeki bazı sosyalistler, bazı komünistler diyeyim, yani sosyalizmge meraq salğan insanlar Putinni hala sosyalist zanneteler, sovyet devrindeki bir lider kibi zanneteler. Onıñ nasıl bir faşist, bir diktatör olğanın añlap olamaylar. Çünki bu insanların pek çoqu da doğru-dürüst dünyanı takip etmeyler, bir şeylerni oqumaylar. Ve onnen alâqası baqqanda da pek çoq eksik bilgileri bar. Türkiyede bazı, meselâ, milliyetçi insanlar bar, Putin belli bir yerlerde işte Amerikağa ya da bir şeylerge yaptım, baq bu adam iyi adam zanneteler. Putinni sanki bir türklerniñ, müslümanlarnıñ dostu kibi körgen insanlar bile bar. Amma bu insanlar kerçekni bilgen insanlar aytalar, siz ne yapasıñız? Yani Putin bu Putin. Meselâ, Cumhuriyet gazetesinde Müyesser Yıldız yazdı, güzel bir yazı yazdı, onı siz kördiñizmi? Meselâ, bunda bir sud kete, bir Enver Altaylı degen bir adamnıñ mahkemesi devam ete. Bu mahkemede de ilân etildi, onıñ protokollerinde yapıldı. FSBniñ, mına Türkiyeniñ Rus uçağını tüşürgenden soñra FSBniñ yardımcısınıñ FSBniñ başına yazğanı bir rapor bu mahkemede neşretildi, bu mahkeme ilân etti. Müyesser Yıldız da onı ilân etti özü, gazetasında da yazdı. Ve o rapornı oquğanda baqasıñız ki, Rusiye Türkiyege qarşı nasıl tedbirler alması kerekkenini yaza, onda da açıq olaraq ayta ki, mediada ve başqa organlarda rusların kontrolünde olğan insanların da olğanı körüle, bu çoq havflı bir mesele, bu konuda da Türkiye ciddi tedbirlerni alacaqtır, dep tüşünemiz. Meselelerden daa biri, bunı da doğru añlamañız kerek, çünki, ebet, siz Türkiye vatandaşısıñız, bazı şeyler Zor ola şimdi Türkiyede de muzakere etmek, amma biz mında takip etemiz ve Ukraina vatandaşları içün de müim bir şey. Türkiye eñ azından endi demokratik bir uquq devleti sayılır ve er bir iqtidar bütün dünyadaki kibi degişebilir saylavlarda halqnıñ iradesinen, halq başqa bir bir şey saylasa, degişebilir. Bu normal bir şeydir, menimce, ve soñki vaqıtları biz Reytingleriñizin, yani anketleriñizin degende, türkçe anket deyler, anketlerini izlegende köremiz, işte, biraz iqtidar partisinde tüşünciler bar, çünki farqlı şirketler, yani Metropol, ORG kibi, yani şeyge, devletke yaqın, yani muhalifetten uzaqça turğanlarda bile körüne ve muhalifetniñ ösken trendi de körüne, muhalifet de olabilir ve bu yerde Biraz qorqular da peyda ola, çünki, meselâ, Azerbaycan işdeşlerimden işittim, meselâ, degişseler, bular bizge baqışını degiştirirler, muhalifet kelse. Çünki bu, bir taraftan, nenen daa bağlı, Meral Akşenerni biz bugün hatırladıq, amma, meselâ, Cumhuriyet Halq Partisiniñ liderlerinden böyle bir destekler, yani açıqça Kılıçdaroğlundan, men, meselâ, iç bir vaqıt Qırım meselesinden işitmedim, körmedim. İqtidar degişse, Ukraina ve ayrıca Qırım siyaseti degişirmi, yoqsa buna, bundan qorqmamaq kerek ve Türkiyeniñ er bir iqtidarı aynı şekilde davranacaq bu bizim meselemizde? Yoq, qorqmamaq kerek. Meselâ, Cumhuriyet Halq Partisiniñ belki Kılıçdaroğlunıñ ağzından böyle bir şeyler çıqmadı, amma onların içerisinden Cumhuriyet Halq Partisi diğer partilerge köre taa çoq çoq sesli, farqlı-farqlı insanlar öz fikirlerini aytqan bir yerler, amma bu mesele aqqında bizim Cumhuriyet Halq Partisi içerisinde qırımtatarları bar, meselâ, Eskişehirdeki Odunpazarı belediye başqanı Kâzim Qurt kibi deputatlıq yapqan ve saire, bu arqadaşlarımız da derhal müdahale etip, kerçeklerni añlatalar. Bu konuda da politikası, devlet politikasını desteklegen, ükümetni desteklegen şeyleri bar, çizgileri bar. Zaten Meral Akşenerni aytmağa da kerek yoq, o, Meclis başqan vekili ekende Qırımğa kelgen edi, Qırımda oldı, Qırımnı körgen bir insan, etrafındaki insanlar Qırım meselesini bilgen insanlar. Biz zaten Türkiyedeki qırımtatarları olaraq, Biz 1900, meselâ, biz 1980-li senelerden beri şuğa tırışamız, Qırım meselesi, Doğu Türkistan meselesi, yani Türkiyeniñ tışında yaşağan türk halqlarınıñ meselesi partiya meselesi degildir. Bir milliy politika olmalı. Qaysı partiya kelirse kelsin, bu politikanı aynı şekilde devam ettirmeleri kerek. Biz onıñ içün de doğrudan biz qırımtatar cemiyetlerinde bir biz hiç bir şeyde bir partiyanıñ adamı olaraq ortağa çıqmaymız. Biz qırımtatar cemiyetleri temsilcileri, halqımıznıñ temsilcileri olaraq çıqamız. Elbette, saylav zamanında hepimizin bir körüşi bar, sevgenimiz, sempati duyğanımız insanlar bar, oña ketip rey beremiz. Amma bunı açıqça meselemizge ketirmeymiz. Ve Türkiyede de bu qadar qırımtatar cemiyeti bar. Bu qırımtatar cemiyetleri de artıq Meselâ, soñ saylavlarda bizim köyge, menim qardaşım köyün rehberi, bütün partiyalar kelip, bu oña muracaat ettiler ses bermede. Meselâ, bu seneki 18 mayısta o bizim qasabadaki bütün parti siyasetçileri 18 mayıs aqqında mesaj yazdılar ve onı da bizim qardaşıma yolladılar. Mına baq, biz böyle bir şey yapamız dep. Bizim endi halqımız, köylerdeki insanlarımız da bu meselelerde Kelgen siyasetçilerge soraylar, Qırım meselesi aqqında ne tüşünesiñ, ne yapasıñız dep tüşüneler. Böyle de bir şey inkişaf etti ve kün-künden de halqımız arasında yayıla. Men zannetmeymen ki, Türkiyede bir iqtidar değişikliği olğanda Qırım. Yani fikir birligi var yani bu meselede. Kesinlikle. Çoq sağ oluñız. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Türkiyedeki daimiy temsilcisi, Emel Vaqfınıñ reisi ve eskiden Emel dergisiniñ baş muarriri bizim yayınımızğa qatıldı. Çoq sağ oluñız, Zafer ağa. Bir qaç daqqadan bekleymiz Qırım gazetasınıñ baş muarriri Bekir Mamutovnen qırımtatar tiliniñ tiliniñ keçken afta Resmiy olaraq endi ükümetniñ qararınen latin elifbesine keçirdiler. Bu aqta işler dört yıl devamında sürülecek. Bu qararğa köre endi Ukraina devleti de öz sermiyalarını, yani aqçalarını, paralarını qırımtatar tilindeki neşirlerge ve kitaplarğa, ayrıca derslerge de masraf etip olacaq. Çünki eskiden, yani Tasil nazirliginiñ qararlarına köre, tilimiz kirill elifbesinde edi ve bazı daa devlet tarafından destek körmege zor körüne edi. Ve bu bütün bu şeylerni şimdi endi halqnıñ ekseriyeti işğal altında olğan soñ bu qarar nasıl tesir etecek? Çünki andaki oquv yurtları da, mektepler de, universitetler de ebet kirill elifbesinde Tasil alıp barmaq mecburlar, çünki Rusiyeniñ bu esas olaraq siyaseti daa 2018-den başqa mesele, men bugün hatırladım, 2018-den başlap olar mecburiy milliy tillerini oqumağa yasaqladılar, amma kirill elifbesine keçilmesi daa, yañılmasam, kelecek asırnıñ soñunda qarar etilgen şeyler edi, çünki Tatarstannıñ halqı, tatarlar ayrıca, olarnıñ da doqsanlarda, doqsanlarnıñ başında Ğayesi, latin elifbesine keçmek edi, yani bütün türk dünyasınıñ birleşip, o vaqıtları Özbekistan ve Azerbaycan keçken, Azerbaycan, Özbekistan ve Türkmenistan latif elifbesine devlet olaraq keçken edi ve bütün türkiy türkiy halqları da latin elifbesine bir böyle meraq köstermege başladılar, amma Tatarstan içün bu yasaqlandı. Qırımğa kelgende, endi Qırım işğal olğan vaqıtta bu mesele Qırımda iç köterilip Olamay demek mümkün ve işbirlik yapqan insanlar da bu şimdi kirill elifbesini qorçalaylar. Bizim canlı yayınımızda Bekir Mamut, Qırım gazetasınıñ baş muarriri. Hayırlı aqşamlar, Bekir bey. Hayırlı aqşamlar. Şimdi işte men bu latin elifbesine keçüvni muzakere etmege isteyim. Siz, meselâ, bugün Qırım gazetasınıñ bastırğanda kirill elifbesinen bastırasıñız ekseriyetni. Latin elifbesine keçeceñizmi? Keçseñiz, millet oqurmı ve yasaqlar barmı, yoqmı bu aqta? Baqıñız, siz menim Sayğılı zenaatdaşım olıp, bu meseleni pek yahşı bilesiz, gazetlerni yaş nesil oqumay, atta orta nesilden de oquğanlar az, esasen bu üyken nesil. Üyken nesil ise, olarnıñ vaziyetini biz yahşı bilemiz, olar öyle de oquğanda qıynalalar, bizden pek rica eteler, talap eteler, biz er bir büyükçe bir maqalege luğat bergenimizin. Latin urufatına keçilse, bu evelki de mesele edi. Misal içün, yırım, 25 yıl evelsi de böyle mesele tura edi. Amma, elbette, bizim ana tilde çıqqan işte eki neşirimiz bar. Men Qırım gazeti içün aytayım. Keçilse, bu siz qoyğan sual çoq aqlı, çoq mürekkep, ağır deme isteyim. Eger de bizim yaş nesil oquğandayın olsa edi, mümkün edi, elbette, keçmege ve çoq qolay ve çoq güzel olur edi. Amma üyken nesil oquy eken, bu mesele olacaq, büyük mesele olacaq. Men yañılmasam, Bekir ağa, yañılmasam, men yañılmasam, belkim yañıladırım, doğurtñız meni, tüzeltiñiz, yañılmasam, Ayrıca Qırım gazeti, ğaliba, evelden tırışa edi bir şeylerni latin urfatınen bastırmağa. Bar edimi böyle bir vaqıt, yoqsa yañılam men? Doğru aytasız, doğru aytasız. Baqıñız, bir vaqıtleri TİKA yardım etken edi ve biz daycest çıqara edik bütünley latin elifbesinen. Bilmeyim, bir buçuq yılmı, ekige, eki yılğa yaqınmı öyle çıqara edik. Eñ, bütün gazetni degil, eñ meraqlı maqalelerni, aktual haberlerni çıqara edik. Tabiiy ki, programma öyle bir ilân-milânlarnı çıqarıp, eñ böyle bir nisbeten böyle bir aktual maqalelerni böyle bir daycest ayrı şeklinde yahşı kâğıtta, beyazçıq kâğıtta latin urufatınen çıqara edik. Amma o leyha, ne deyim işte, işte, onı adamlar aldılar, belkim oquğanlar oldı, amma lâkin böyle bir açıq aytacaq olsaq, muvafaqiyetli olmadı. Onı bir qaç nesini biz diasporamızda da, şu eñ evelâ, ebet, Türkiyege de yollay edik, anda da bilsinler biz nenen yaşaymız, bu başqa mesele. Deycegim, e, öyle şey olğan edi, atta Golos Krıma da Şakir ağa rahmetli, Onıñ muarrirliginde Golos Krıma da bir yıl devamında böyle bir leyha çıqarğan edi, aftada bir kere, gazeta özü bir kere çıqa edi, yarım saifemi, bunı men şimdi hatırlap olamam, işte ondan ziyade degil ğaliba, o da latin urufatınen çıqarmaq böyle bir eksperiment yapılğan edi, amma o da toqtadı ve teessüf ki, devamı olmadı. O zamanı sualim belkim böyle zor körünecektir, bu şimdiki Ukrainanıñ alğan qararı, ükümetniñ qararı, demek ki, ciddiy olaraq til meselemizge aslı tesir etmeycek kibi körüne, çünki Qırım oquv yurtları, olsun on beş mektep bar ğaliba, yañılmasam, ayrıca ayrı mekteplerde sınıflar bar, olar Kirill elifbesine alıp baracaqlar. Eki universitet Qırımda da bar, olar da kirill elifbesine alıp baracaqlar. Şimdi Ukrainada mında qabul etilgen soñ latin urfatı olsun, bitsin, şimdilik bir mektep var Novoalekseyevkada, anda oqutılacaq, yani latin urfatınen ve eki universitet var Kiyevde, mında merkezde, olar keçe bilirler. Demek ki, o zaman til nasıl inkişaf etecek? Ayrı-ayrı pıtaqlar kibi, birisi latin urfatınen, birisi kirill urfatınen, yoqsa ciddiy olaraq iç bir şey degişmeycek, bu qarar yazılı olaraq işte rafta qalacaq kibi körüne, amma siz ne deysiz bu aqta? Bu, bu qararnıñ siyasiy emiyeti olğanı açıq-aydındır ve bu çoq müim şeydir. Bilesizmi, 92 senesi konferentsiya olğanda ve 93 senesi elifbe qabul etilgende de, elbette, köz ögüne tutula edi, yavaş-yavaştan mekteplerden başlap, işte öyle, yani eñ evelâ yaş nesilden. Çünki. Üyken nesil bu şeylerni, bu islâatlarnı biz bilemiz ki, olar o konservativ ve çoq böyle bir qabul etmege azır degil. Olarnıñ arasında da bar edi, no bu ziyade istisnadır, ebet. Onıñ içün biz bu qararnıñ eñ evelâ o doğrulanğan yaş nesilge ve belli derecede kim mına o vaqıt baqıñız, kim yirmi, 25 yaşında edi 90 seneleri, şimdi endi 40, 45, belkim ellige de yaqınlaşadır, olarğa da bu şey meraqlı olacaq ve olar da yavaş-yavaş, bilesizmi, bunı atta bir, ne deyim, Kirilge qarşı degil işte, o da bir medeniyettir, ebet. Ve bizim çoq bir tarihımıznen, matbuatımıznen bağlı oldı. Amma, bilesizmi, bir em de bu ğarpqa, yañı tehnologiyalarğa, biz bilemiz, içtimaiy ağlarda çoq bu şeyler qullanıla, orta nesilge de keçmege qolay olacaq. Onıñ içün bu, mında iç bir men zıtlıq körmeyim. Mında o qabul etilgen elifbeni çalıştırmaması, o eñ evelâ tehnologik, bilmeyim, isteklernen, maneviy meselelernen bağlı olmaycaq. Siz de onı yahşı añlaysıñız ve andaki arqadaşlar da, biz de onı mında añlaymız. O, mında onı, ne deyim işte, qabul olunması, o ayaq çalınması, o siyasiy vaziyetnen, mına bu işğal vaziyetnen bağlı olacaq. Çünki Ukrainada ne qabul etilmese, mında onı, biz bilemiz ki, qarama-qarşı bir areketler yapmağa tırışalar ve anda qabul etilgen qararlarnı siyasiy dep qabul etmeyler. Onıñ içün, eger de vaziyet, bilesizmi, başqa olğan taqdirde, tabiiy ki, olar episi o qararlar, andaki körsetilgen nasıldır bir niyetler, deycem işte, meramlar, olar, olar mında yahşı çalışır edi. Amma episi bir, böyle bir, ne deyim işte, episi bir halqımıznıñ endi mına deyerli 30 yıl evelsi yüregine bu şey ve miyine bu şey taşlanıldı. Ve biz kördik ki, ve bizge türkiy cumhuriyetlerniñ, memleketlerniñ misali de bir örnek oldı. Biz bilemiz, yavaş-yavaş, ebette, büyük bir ağırlıqnen, devletniñ büyük bir desteginen, şu cümleden maliyeviy yardımınen mına 25, 20-25 yıl içinde bu islâatlar türkiy cumhuriyetlerinde oldı. İnşallah, bizde de olur, biz bunı teşviqat etecemiz, aytacamız, ebet, ve rica etecemiz, işte, insanlar bu şeyni ögrensinler, bilsinler, qullanmağa özara tırışsınlar. Şimdi, ebet, mektüpler yazılmay, amma er alda içtimaiy ağlarda iştirak etken insanlar bunen faal, inşallah, qullanırlar. Biz de belkim bir saifeçik alıp, açıp, bir yırıcı bir şriftnen öyle bir etip ögretmege ve elifbeni ğayrıdan teşviqat etmege ve onı amelge keçirmege tırışacamız, inşallah. Bekir ağa, baba, programmanıñ başında siz dediñiz, yaz, yaş nesil, genç nesil aslında az oquy ve bunı bizde ayrıca belâlarından biri til bilgisidir, ebet. Amma aslında bütün dünyada internetniñ peyda olmasınen kitap oquma seviyesi gençlerniñ arasında yıl-yıldan tüşkenini bütün dünyanıñ statistikleri kösteredi ve tek bir doqsanlarnıñ soñunda bir fenomen dünyada körüldi, bu fenomenni ale daa muzakere eteler, Harri Potter, yani Garri Potter rusçası degende kitapnıñ çıqmasınen, bu masalnıñ çıqmasınen bütün dünyada, yani ayrıca aytmaq kerek, bu kitapnıñ müellifi milliarder, dollar milliarderi olıp çıqtı, bu kitap Qurannen İncilden soñra, ğaliba, eñ oqulğan kitaplardan oldı ve balaların, genç nesilniñ, ayrıca balaların arasında oquma seviyesini, seviyesi bu kitapnen bağlı oldı, ösmege başladı. Bir çoq tillerge, onlarca tillerge tercime etildi. Amma şimdi biz desek, meselâ, Garri Potter kitabını qırımtatarca çevirsek bile, ola, onıñ tili bile eñ qolay, birinci, yedi kitaplı bir kitaptır, birinci seviyesi bile eñ qolay, yengil tili olğan seviye, anda bile bayağı bir til seviyesi olmaq kerek. Ve şimdi Rusiyeniñ muhtar cumhuriyetleri olğan halqları, olarnıñ da belâları aynı, men bir qaç programmada bunı endi muzakere etem, olar analiz ettiler, ayrıca Mariy El cumhuriyetinde mariy halqınıñ tili birinci bir yaş ve yedi yaş arasında balalar arasında eñ çoq coyula eken ve mektepke kelgende endi olarnıñ söz hazinesi o qadar fuqare ki, laf etip olamaylar. Ve ayrıca ne yapmaq kerek ki, bugün, yani bu birinci. Bir ve yedi yaş balaların mektepke barmazdan, yani Garri Potter kitabın oqumağa başlamazdan tillerin pekitmek içün, til seviyesini arttırmaq içün nasıl teşebbüsler olmaq kerek? Qısqadan, çünki yayınnıñ soñuna qadar bir buçuq daqiqamız qaldı. E, bu yahşı sual ve bunıñ artında da büyük mesele kerçekten de tura. Bilesiz de, mına nasıl yaş yaşına köre, yaş çağına köre bu bala edebiyatı adaptatsiya oluna. Misal içün, anda Pinokio, Buratino, bilmeyim, daa başqa bir klassik bala edebiyatınıñ klassikleri, klassikası yaşına köre adaptatsiya ola, qısqartırıla, sadece yapıla, resimler çoqça ola. Mına bizge de tilge kelgende aynı böyle usuldan faydalanmağa men elverişli körem, çünki siz doğru ayttıñız, mında balaların, mektep çağındaki balaların til bilgisi fena derecede ve tek milliy añ azçıq bir tesir etse, üyken sınıflarda balalar tırışalar ve elbette qorantalarda til müiti olsa. Mına bu müitni pekitmek içün ve tilni ne deyim işte, emiyeti ve kene de mında yañı bir şey açma qıyın, böyle tedbirler körip ve sade bir şeyler, meşhur atalar sözleri, bizim masallarımıznıñ adaptatsiya olunğan şekilde bu balaçıqlarğa öyle etip, bundan ğaliba başlama kerek olacaq tilni balalar arasında bilgisini arttırmaq içün. Ve elbette ocaların cemaatnıñ, cemaatqa muracaat etip, qorantalarğa muracaat etip, böyle işlerni, teşviqat, propaganda, maarifçilik, mına bu usullarnen, bu yollarnen tilimizge qayta bilemiz. Çoq sağ oluñız. Qırım gazetiniñ baş muarriri Bekir Mamut bizim yayınımızğa qatıldı. Bir qaç daqiqadan soñ Zaman haberleri, haberlerden soñ kene bugün studiyamızda körüşemiz.